Naimbag na oras yung amin papagayam kan kadrama. Dahito iti pagayam yung Jovi Dupais, aka Lady L. Sakbay man nga intay ipatangatang ti drama tayo ta. Ikan tayo man iti wayadag iti kablao tayo iti tangatang. Shout out para kini Belinda Ramos iti Toronto. Kastamot na shout out para kini Jasmine Rivera iti Qatar. Shout out kini Len Barrios iti Saguday Quirino, amay sa kanong avid listener tayo. Kastamotin ang makablaawan ti family ko sa Kamalanyugan, Cagayan, from Cel iti Singapore. Kastamotin a shout out iti Aliwanag family at sa pamangkin ko si Lichin Aliwanag Malazan. Love ka ni Mama Iya kunana ditoy, from Mary Jane Aliwanag iti Sevilla, Spain. Makablaawan mat ni Edward Angan-Angan, manipod iti Alaminos, Pangasinan. Hi kadrama! Hi mga kadrama! I am Vladimir. This is Vladimir. Pumanaw kan! Kat di ka nagpakpakita kanyak iti kaanuman! Manangalilaw ti ayat mo! Pinagay-ayaman naklagayam! Saan? Di yun tayo kanyak ti asawak! Oh! Love Letter. Adda oras ti panagladingit. Adda oras ti panagragsak. Adda oras ti gubat. Adda oras ti kapya. Adda oras ti panagsao. Adda oras ti panagulimet. Adda oras ti panakasugat. Adda oras ti panagimbag. Adda oras ti panakatumba. Adda oras ti ibabangon. Adda oras ti panakaipasngay. Adda oras ti ipupusay. Love Letter. Programa anakailanadan dagiti agduduma apasama kiti biyag anang muli kadagiti maseknan. Tapno agbalinda na tibker asumango iti panubok ken nadawel atay ti biyag. Love Letter. Manipod iti pluma ni Jovi Dupais. Iti direksyon Eddie Bona. Pinartuat ti Lady L Productions para iti Lady L Channel. Love Letter. Naimbag nga oras yu amin papagayam kan kadrama, ti surat ngayon tay drama ita, kat naggapo kini pagayam tayo an Norman, ngagtrabaho, ijay Taipei, Taiwan. Kasi man ti surat ni Norman, Dear Lady L. Naimbag nga oras yu. Ilingad naklakuman itinagan ang Norman. May sa kadagiti naayat at dumdumngag kadagiti programa yo. Iso ang naawi sakmet amang ibinglay dito'y kapadasak iti biyag kan ayat. Ajak tupulos malipatan. Iti agtama, katagtad trabaho ak dito'y Taiwan. Rugyak man nga rutag salaysay, idi adda pailaang dita Pilipinas. Daddy, nagdakkel din na banita ka tilapia oh. Ha? Wow! Nagdakkel nagpaiso anak. Itunok da ito, Daddy.
Sige nga, Rod. Ngayunan ta pa, tapno, aduti ituno tayo. Wan daddy, addan si datayo. Ituloy mo lang tagban ni Itwan. Tenak managalay, tipakpako dita si Dag. Saan ka nga madadayo daddy ha? Wen, asidig lang ti pagalak. Manulang addang. Tapno aday na ayon tayo itisidan tayo. Ay na, nagimasan ti sidaan tayo. Nagagat ngagban ni ito anak ta, Carol. Isosan tayo magastusan no may papaniti si daan. Wan nga Rod, imbaglakit din takasta ni Miggy. Kay kayat na pa'y timapan agbamban niit ngam timapan makiayayam. Alang nga, Rod, si kanti mangimuri di tapakpako. Salado mon bakit? Naimas day tamay kaniti kamates. Ay wan kasta talaga ti pamayak. Sige, tayo nakijayan ni Miggy nga agar aron. Tapno maluto mo tunjay maituno at tilapia. Amo ka mabisin kayon kahit. Saan pa'y matunay? Saan pa'y mat ngagparparik na ti buksit ko? Sa bagay, oray siyak. Jack marik na tibisin ko na makitkita ka. Kasla ka na na nabsugak basta makitkita ka, bakit? Rugyan nakmanan ako nak, Norman. Pudnumat. Alawanan, ingkan iti ayan ni Miggy di tarwar. Or-orayan na kanday jay tapno adakadwa na nga agituno. Apo, lukas to ka na yung timakan. Jack pulos mapalpaan. Nagagat nga minti po ko yung agsapol iti masida, nawan ti klase da, tatang. Saan ka lang aruda na sumsumbrok iti pagadalan apaw? Agsapsapol kalatan iti sidaan. Manjak mo talolo. Kaya't ko ti makadal. Kun kunak lang mat day di apaw. Kasta ti kasaya atal nga ramitam. Aghadal ka na imbag apo. Wan lolo. Kumusta kayo nga diti balayo, tatang? Nasaya at mat anak ko. Awan ti rumbang nga pagdanagam kanyak. Maragsa ka na kamakamoy di day tatang. Anya nga tanong may kailangan na gani di balay, tapno makitkita da kayo kanayon. Ay nasaanan ang masapol Norman. Kapailan mi pailamot iti inayo ti bagimi. Tatang, Kun may sa, at amot balay mi arumbang nga pagnaetan mi. Mapan kami pala makisinneksekmat kada kayaw. alang nga ro da tatang, hangam na nyaman ti masapol yo, ibagayo, bareng matulungan ta kayo. Katuan mo't anak ko, da kayo at talaga nga agasawa ti umununang nga asitgan mi, no bilang taad dati pakasapulan mi. Bakit? Nabayaga pinampanunod ko da itoy. Kat sapay la kumatamawatan na. Oh, anya amin dayta. Bakit? Agabrodak ko ma. Ha? Apay nga agabrod ka pa lang. Kahit kung amin tagtignay, bayat ko bing tapay ngagpadpada. Napigsa ka nga awir ka dagit anak ta. Kat napigsa ko nagtrabaho para kada tayo. Norman, Sapay ko matamawatan na bakit? Sa anak mo't nga madayo aglang ay. Kaya't kayo ang maipayan itinapina sa panagbiag kadagit anak ta. kalaat mo tunday ta na panunot mo. Sana kilaat, tanabayagan na pampanunutek. Jakla mo no kasano nga irwangan kan ka. Sapay ko matamawatan na, Carol. Sige Noanya ti amo mapagsayaatan tayo. Iso nga ron ti matungpal. Dakkel mo ti panagtalag ko kan ka, nga oray umadayo ka. Agya mo na tamawatan na bakit? Asikaso kadago sa nagiti papeles ko, tapno makatayaba kong niti kabita na panawan. Lakay. Alaway kan, maturog tan. Adali mong tirabi. Ang damat ti si datayo. Apay nga mapan ka pailangan siya dayo daddy. Migi anak, Nagkagutak mo tamapan nagbaniti ti si datayo. Iso asaan kayo nga umadayo daddy? Dito'y kayo latan tapno kadwada ka kanayon. anak, mawatan na ko ma. Saan lang mo't at tilapia ti kasapulan tayo. Nang runa kada kayo ngagkabsat. Kahit ko, nakasaganan ti amin. Nang runa nagkuleho kayo to ni ti kabsat mo. Mabayag pa imot dayta daddy.
Isu nga ro, da kahit ko asaganaan tamapayag pa anak ko. Diyak kahit tamarigatan kayo itong agkabsat na dumtingan day tapanawen. Isasapay lakma tamawatan na kanak. Daddy? Awawiram na ading mo, bayat ti kadak to iti adayo, wen? Un, Daddy? Saan kayo nagpapanawak ni mami yo? Tapno sana marigatan namang kitkita kada kayo. Nang ronakan ka, sikatinaw na. Iso aron bangarod at sikat ipagwatan ti kabsat mo. Un, mat, Daddy? Kasta ka na interaramidag? Nasing puta ka na yun. Diyak kahit nga gungungot kayo kanyak. Isungag singsing putak mata ka na yun, Daddy. Naimbaglakit din ta nanakam ka anak ko. Natalgad nga rod ti panunot ko iti adayok. Tamok adakkel ka katulungan to tinam. Nadamag ko nga gabrod kagaya man, Norman. Uwan mayon. Gundawayak man, bakit na pigsata yung agtrabaho? Panawam matan ni bakit mo ang naglapsat. Aha. Ay saos, ang mga nagbabawi kan o panawam ni bakit mo akaubingan na. Nasimpad ni Carol, mayon. Iso adakkel nga rod ti panagtalagkokan ko na. Sa bagay, makita mo't atalagaan na singpet ni bakit mo. Nagadungarod ti mangidaydayaw kan kuana. Gapo iti kinaemana. Iso nga rod nga ayatak unay di bakat ko. Tamo ka mapagpiaran, kan nasingpet ngay na. Ado kadagiti am-am mo kan gagayem ko ti mangibagbaga, adyak kanun patuluyan ti agabroad. Tanapintas matan ti biro ko kas tricycle driver. Kan saan kano arumbeng a panawak ti pamilyak. Ngam pinanunot ko ti masakbayan to dagiti anak ko, Lady L. Iso ano pa'y nadagsan iti barukong ko ti adayok. Pinatibker ko nga rod tirignak. Ta para metla kadakwada dagiti planok para kada kami. Dinardaras ko nga rod nga impag na dagiti papeles ko. Kat nakadano naak ditoy Taiwan. Hello, Daddy? Kumusta kayo, anak? Masayat kami latta, Daddy. Nalpas mo ka din dagiti homework mo? Un, Daddy? Kalkalpas ko launay. Nasayat nga rod no kasta. Diyak kamin makaturog, no diyak pa'y manggagaw mo na titimok yung agina. Oray da kami mo, Daddy. Kanayon may apadpadaanan ti hawag mo tunggal kasto nga oras. Lukataman ti kameram, tap na makita kayo. Sige, Daddy. At data. Nagwapo mo din ti anak ko. Un, tagwapo ka mat, Daddy. Amo mo ti sumong bata. Agpay sumat ngamin. Alawanan. Ay bang marudan damamim kaniading mo. Takayat ko mo ti da makita. Madamdaman dun, Daddy. Tadigdigusin pa ni mami ni ading ko. Kaya't na ngamin anabang lukan presko kami, sakbaya maturog kami ti rabi. Hoy, Norman, day off mo ita. Di mo ko na nagmalmalim ka lang dito dagus tayo. Masadota ka talaga Rumar Pearl. Iturog ko lang yung tirumuarak aglakwat sa. Gastos lang. Ha? Idulin ko lang ti gastusok ko ama pa naglakwat sa dita. Tap na makaorno nga kadagos kat makaforgood akon. Enjoy yung mat ati kaadam dito yung abroad. Sana pasig at trabaho latan. Kasapula mo ti again joy, my friend. Awan na talaga tisem ko iti paspasyar. Kasla makonsensya pa'y numapanak agragragsak dita. Idinto tada di Pilipinas ti pamilya kamail ilyo kanyak. Ay, amom, biliba ka talagan kan ka. Sana all kaskan ka iti kasingput amin nga asawa dita. Ha? Naidumduma ka ngamin. Idinto tadag iti daduma ditoy kat nakadanon dalang dito'y Taiwan. Nalipatan damutan Merida. Anya? Ay, ado ti kasta dito'y Norman. Naamampang pay dagiti adda asawa na ngem dagiti certified single. Saan kumatkit di nga ibaga nga amin? Ngem ado talaga ti kasta ditoy, my friend. Ita ta amom nga adugaan ti kasta.
Agananad ka nga rod, Pearl. Ang mga no, mailawaan ka dita, gapu iti sul-sul ti barkada. Ay na, din tumapasamak dayta. Isong harod apil-pilyak tagbali na gayim ko. Nagasatak nga rod tanam amu ka, Norman. Amu kamin anasingpet ka, kan mapagpiaran ka nga asawa. Mami, nagdakkel ti box na yung pawit ni Daddy. Wan nga rod anak ko. Sigurado nga do ti yung pawit ni Daddy a sapatos ken bado. Maala nga rod, mabiitlaang talukatanta ti box na. O sige mami, ada pa'y siguro tsokolatan niya. Sigurado dayta ah. Saan ang maaw-awan ti chocolate tunggal agpawit ni daddy yo? Anya, nakadumot ang dagito nga inyag mo, Carol. Wen tatang, impawit amin ni Norman dagita para kada kayo. Ay na, agiaman akbalasang ko. Mabayag dagito nga abasto asabsabon kas kada siyampaw. Adapay kape. Nagdadakkel mo tin at tsokolate dagitaw. Wen tatang, mayat dayta dark chocolates a para kada kayo. Ala anak ko, agiaman ak unay. Tadi nakabilip-lipatan nga ikan. Ni Norman ti pagyamanan nyo tatang, tadi na liplipatan tinagan nyo tunggal agpawit. Tatang, nakawag kayo, Mat. Una, tagayat ko tagyaman iti impawit mo, anak ko. Awanan niya mo na, tatang. Basta ba nagdajay? No para kanya, dakili na ba nagdayjay Norman? Agyaman ak unay. Ibagayo lang, nadakasapulan niyo, tatang. Tay karagata kang ipay, nulaki di tadda. Napigsa kami pa'y mo't kanina ng yaw anak ko. Iso akapailan mi nga rudag trabaho para iti bagimay. Basta, tatang. Nanyaman ti masapulyo. Ibagayo lang. Tapakaragsakak ti mangipay kada kayo, tatang. Pearl, agpakuyugak man agatang. Ne, anya man ang tigatangam. Kwa, agatang akiti i-box ko. Anya? Kat no ka ipaw-pawit mo lang ije na udi a box mo, aggatang kamanan. Agurno nga klangit i-box ko. Tasan mo't ama maminsan ti agatang. Ipawit kong tulaang no mapunon tong ti dakalabox. Gatang ka agatang para ije Pilipinas. Idinto taman manula ang ti usar mo ditoy. Manipod si mangput kan dito'y Taiwan. Namitlon sa lang agimatang ka iti parakan ka. Awan mo ti pangaramatak no gatang agatang iti usar ko. Iso nga okay lang. Dagos kan trabaho lang mo ti papapanak. Amom, naimpod ka launay. Alisto ka abumak ng nukasta ka, Norman. Ang mga numun-una ka pa ngag for good. Ngam dagiti aglumlumutan iti kabayag da ditoy. At dangamin iti tao dayta, no kaya tayo ti makaorno nga dagos. Tapno makaawid tayo mo ta dagos iti pamilya tayo. Anday ta. Naikabil ko amin iti luggage ko dagiti gargaret ko. Nay, talaga asaanin ang malapdan ti panagbakasyon mo, Norman? Well, Pearl, magagaranak nga ro yung agawid. Sapay ag day of the Anton kan hener ita. Rumwar tayo kuma. Mabanno ka lang na rumwarak, iso da kayo latan. Kahit ko ti aginan nasakbay ti flight ko. Kunakto, matakas ta ti ibagam. Ah, mabit lang ah. Tigayim ko di Pilipinas ti mawawag. Hoy, apay akas ta ti langam, kalpasan na nakisarita ka iti cellphone mo.
Ay, Norman, anyat mapaspasamakan kan? Panawan na kumapay, Pearl. Ah, ha? Sige nga, Rod. Mapanak lang ija kusina. Ayop na. Awalan na itibain. Norman, anak kau. Simbangpot ka matgaya man. Wan tatang. Ne, aguray ka. Apay dagita malitam. Di mo kunaan na dito'y tinangi diretsuam. Kasta nga ron tatang. Apa yan? Anyat mapaspasamak. Umunag agpay ka matatang. Sige, anak. Umunig ka pa'y nga raw. Jakla impagarup akas tadidimanon kan ka, Norman. Kaya't ko mapanagdagan tamin tatang. Iso arabi iya mapanak ijibalay. Anak ko, agparbeng ka kuma. No anyaman ti maduktalam, di ka kumagar aramid iti pagbabawyam. Diya mo ti sawag tatang. Nagsakit tinakam kong haging gaita. Agburburak ti darak tatang. Iso ajak amo ti sawag no makita ken maaktok dagiti awaran bain. Dito iti pangikabkabilan ni Carol iti tulbag ti tirwar. Sapel ako matadapay dito eh. Dito eh. Agyaman na. Di na pala kayang binaliwan ti pangikabkabilan na. At dayta. Kastanan tiri daw ang nakalukat. Tapno sanda amadlaw ti kadak. Aginaya daklahan ang mapaliti si Ledmi kini Carol. Ti balang kantis. Ayop kayo! Norman, Awalan kayo ti bain. Simangpot ka na. Di yu pa yan inlak tiri daw. Gapuiti kinaayop niyo. Saan? Di mo ipagtilagtagpat kayo ngayon. Ang subli ka dito, Judas! Norman! Ayop ka! Balang kantis ka! Pagawanan na, Norman. Pagawanan na. Ayop ka, babae! Sanda mo mga agapay. Agbiyahan ka, tanda ti anak ko. Taamangan na mapatay ka. Diya kamunoan niya tinaaramid ko, no saan adimteng ni Miggy nga anak mi Lady L. Amangan no napatay ko ni Carol, gapu itinalaos asakit tinakam kan pungtot ko. Kayat ko atalagan nga isubli ni Carol kadagiti dadakkel na kadagiti aguntaway. Gapu ta nasakit tinakam ko, kan kagurgurak launay. Sakit tinakam kan gura ti agar-ari iti panunot ko. Nakunangarod dagiti katugangak, nga adda kanyak ti desisyon, no awatag wen no saan. Taawaten da no anyaman ti desisyon ko, taanak damet ngarod tinagbasol. Kat. Norman, pangaasim. Pakawanan na ko man. Nailaw anak laan. Ika-ika, diya ko ulitan tinaramid ko. Pakawanan na ko man. Para man lang kadagiti anak ta. Ika-ika, diya ko ulitan tinaramid ko. Nagsakit tinaramid mo. Magsakripisyo kita dayo. Ibsurak tinalaos nga iliw ko kada kayo.
Tapno may payan kayo langit tinapinta sa panagbiag. Ngayon niya tinaramid mo. Rinugitang tiulok. Katipay na sakit. Gayem ko ti kadwama ng lipot kanyak. Pakawanan na. Nasulisog aklang. Nasulisog? Katsak! Palag ko ng kadikan awan ti sulisog ngay mas asidag kanyak iti Taiwan. Norman. Adwa sulisog mat ti masidag kanyak. Ngem, da kayo kadagit anak na di pinampanunot ko. Diyak nagpasulisog. Kinagayat nagpupupok nawan ti trabaho. Ngem ti agarami dagiti kalukuan ang makadadali ti pamilyata. Ngem niya tinaramit mo ha. Latitak. Ngem, Norman. diyak kaya ti makidanlangan ka. Anya, Norman, ka siya nagpangasim. Norman. Daddy! Saan kayo kumanyaga, Papa? Saan kayo ngagsinsina? Migi, anak ko. Pangasiyo, Daddy! Mami! Saan kayo ngagsinsina? Tsaka't nagsina kayo! Norman, agyaman ta napakawanak. Ay, gapuman lang kadagit ang nakta. Sige, santang agsinsina. Norman, Sapay ko matagbaliw ka na mamipinsan. Tapno agsublit isigod na panagtalagkukan ka. ikarik, talagang agbalbaliw akon. Diyak kun ulitin tinaramit ko. Nasaya at nung kasta. Tilmunek amin asawan dagiti tao. Iti panangawat ko ka. Awan bibiyan ko iti ura niyang ibagada. Basta ipanagnak mo kumati palagbali mo. Ikarik, Norman, agbalbaliw akon. Pimanaw mo ta ni Mayon. Sigurado asaanan nga agpakita dayjay. Rumbang lain. Tama nga numapatay ko ti ayop ahudas. Numakita. Kasi ti kanayon niya bagbagak. Agsingsingpot kayo akanayon iti kabsat mo, Migi. Daddy? Aw-awere makanayon ti kabsat mo, ah? Tapno sana marigatan ti inam. Daddy? Laglagi pagkakanayon dagiti bilin nyo kanyak? Agyaman ang anak ko. Naibaglaki din tanasingpot ka nga anak. Awan na pulos ti makulakan ka. Da kayo langin iti kabsat mo ti mangpatpatib karanyak. Tapno ituloy ko tanyaman anarugyak para kada kayo. Saan ka nga rodon naglidliday si abroad, Daddy, ha? Para kada kayo anak. Ika gumagtagbalin anadibkar. Bayat ti kawan ko iti sibayo. Apo, nagimas mo tanday taputahe alot-lutuan, Pearl. Kat no nagpaluto ni Gracia. Birthday ka no ngamin di anak na di Pilipinas. Iso nga ag-celebran mo't dito ya. Wow, kasta? Ado tayo nga ro dito na madamdama, ah. Adumot ti malamot. Makilamot at tulat na nga ro din. Uwan no problem. Naira na lang asyak tinagluto iti dahi ti apotahe. Dagitimot na duma, agluto da iti sa bali a mainayon. Talaga mo ta. Mm. Ha? Ni tatang ko ti mawawag. Mabit lang, ah. Hello, tatang. Norman, anak ko. Nakawag kayo mo, tatang. Anak, diyak kumay baga da ito'y. Ngam nalabasan ti asawam. Anya ti kayo asawan, tatang.
At tamanan sa bali alalaki na. Anya? Jakpat siya tinaipadamag kanyak. Ngamsyak mismo tinakapanagnak iti aramid na, Norman. Ti ayop ang babae. Hoy, si Mang Putin dagiti kakadwa tayo diti dagus tayo. Apay ngay adi ka mutin matagtagare. Adda ka dinasakit kan ka? Ha? Dakasak ka di nga asawa. Pearl? Ne, apay akas tamat ti sasawa. Nagsingpet kan tupay nga asawa. Apay nga rin tigas-kas to yung nagdasawa. Apay halip-liputan lang. Norman? Apay akas dyan nasawa. Siya ka dito yan tayo. Lalaki ak. Diyak pulos maramid timang lipot kan kuana. Nagsakit ti kastoy nga raramidin na kanyak. Anya tinagkurangak. Tinagbasulag. Ang sakripisyo ak dito yan tayo para kanakuada. Hingim, palang lipot mo ti subsubad na kanya. Norman, patibkaram ti pakinagam mo. Sakit. Ayaw pa babae. Palang kantais. Jack mailadawan ti saam kan sakit anariknak iti daydi akanito, Lady L. No saan na siguro akapigsaan ti pandemic daydi apasamak. Talaga anagawid akuman, kat amangan no napatay kun ti asawa. Ita, Lady L, urayag langan ti kanito apanagawid ko. Kat siguro, Jackon agsubli dito i Taiwan. Makaamuditan no anya ti mapasamak iti panagawid ko. Ngamay sa ampanag ti ingkateng ko. Jakon sublian ti manglilipot kan balang kantis nga asawa. Aging galangan dito'y Lady L, katagyaman ak numapilimat nga ingkay ibasa kan idrama, to'y padas ko iti biyag, ajak tupulos malipatan. To'y pagayam mo, Norman, iti Taipei, Taiwan. Norman, pagayam ko, nalabit nga iti pan na kay drama to'y surat mo, kat nakaawid kan dito'y Pilipinas. Tay dinapan atawan pa nga imbasak dito'y channel tayo ti surat mo. Makapalading tinagbanagan ti binangon nyo a pamilya iti asawam. Ngam, dayawon ka, tanapakawan mo iti imuna a panang lipot na kan ka. Mangipanagnak at talaga nga inayat mo. Kan addaan ka iti puso a nakasagana a mamakawan, iti nakabasol kan ka. Ngam anyan, ta inulit namanan ti inaramid na. Di na impaayan iti importansya ti kinasayaat mong asawa. Nagado ti mangibagbaga nga agabrota, tapno maipaayan da iti napintas a masakbayan ti pamilyada. Ngam iti adayuda, di tametten asumrek ti sulisog amang dadaal iti pundasyon ti binangon da a pamilya. Tay kunada nga rudan, an-anwam ti dolyares mo no narakrak meten ti pamilya a binukol mo, kat awanen ti sangpetam iti panagawid mo. Norman, pagayam ko, sapay kuma, tanakarkaro pa'y nga agbalin ka anatibkar, amang sango kadagiti panubok adumtengkan ka. Saan agaputa nagbasol ti asawam, kat kanibusanan meten ti lubong? Saan agaputa nagsapol iti sabali ti asawam, kat sika ti nagkurang? Adda talaga ti kakastata tao, naragsak da nga aglangoy iti basol. Saan da pampanunutan ti agbalin nga ibunga ti kinadursok da,
Tabukod dala nga pagragsakan iti agdama, tinakaiturungan ti imatangda. Panunutem dagiti anak mo, isuda nga rod ti ipamaysam, isuda ti pagbalinam nga inspirasyon mo, tapno nakarkaro pa'y apasaya atem ti biyagyo nga agaama. Saan lang nga iti pinansyal nga aspeto, no di pa'y kat iti na espirituan a panagbiag, taday tati kapatgan dito'y lubong. Saan a magatadan iti pirak ti anyaman a kinaimbag, a maimula iti kaungkan dagiti anak mo, babaan iti panangigiyam kadakwada, iti likudan ti panagbasol ti inada. Day tanto ti makita dagiti anak mo kan ka, kat isumat ti suruten da. Kat uraan niya pa'y tinararamid ti inada, masursuro dalat ta respetuan kas inada. Babaan iti kinaimpag, nga imulam, iti kaungkanda. Alakastan, Norman, katagyaman iting ka pa nagsurat dito'y programa tayo. Love Letter. Sound effects kan musika, John Dupais Jr. Manipod iti pluma ni Jovi Dupais. Direksyon Eddie Bona. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Love Letter. Thank you so much, kadrama! No magustuhan nyo dagiti dramas tayo, like, share, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!